Bore da David a Jocelyn. Bore da Jocelyn a Josh. Bore da David, sut wyt ti? Dwi'n hapus, sut wyt ti Josh? Dwi'n bendigedig achos mae'n heulog a dwi'n mynd i gwersylla. Wyt ti'n dod Jocelyn? Ydw, dwi'n eisiau gwersylla achos dwi'n hoffi gwersylla, ond does dim flat clamp gyda fi. Oes flat clamp gyda ti, David? Oes, mae flat clamp gyda Jack, ond does dim esgidiau cerdded gyda fi. Oes esgidiau cerdded gyda Josh? Nag oes, does dim sgidiau cerdded gyda fi, ond mae bwced glas gyda fi. Wyt ti'n hoffi cysgu yn y pabell? Nag ydw, dwi ddim yn hoffi cysgu yn y pabell achos mae'n oer yn y nos brr. Roedd hi'n roedd hi'n bwrw glaw ddoe, ond gobeithio bydd hi'n heulog. Hwyl fawr. Hwyl. Welais i yn yfory.